Yung no choice ka na talaga sa baunan kaysa wala kang baon. Yung ginawa mong zesto yung suka, sarap na sarap ka talaga. I remember when I was little, and I used to sit there and think about how funny I would be someday. Pag tumingin ka, akin ka. Kapag tumingin ka, akin ka. Pag tumingin ka, may mountain bike ka na, may 2.5 ka pa. Iya, na mananap ka, karautan. Palayo, gamay lang. Gamay. Distansya gamay. Oh, distansya gamay. Uno. Buhay to. Teresa. Oh, Teresa ha. Uno. Ra. Tanaw sa kamera, tanaw kay kwarta ni kwarta. Uno. Dos. Tres.